sobat tukang mekanik. Hari ini saya akan mereview tang krimping dari Knipex dengan kode part 9722240. Bisa dilihat dari Knipex ya, ini original. Di sini kita akan review dari pertama kali megang aja udah beda ya, lebih nyaman dari tang krimping biasanya yang punya merek-merek sebelah. Di sini kita akan coba buat yang pertama itu buat motong kabel yang kecil ya. Bisa dengan gampang motong. Ya, terus buat ngupas kabelnya juga lebih enak, gampang, dan hasilnya juga lumayan bersih. Terus kita akan coba buat menyekun kabel ini yang tadi terlalu panjang, kita potong dulu. Dilihat hasilnya. Bisa lebih gampang ya. Ini buat kabel yang kecil, kita bakal coba buat kabel yang lebih gede. Dan dilihat ya, hasilnya rapi, kuat, kokoh, jadi aman banget buat dipakai penyambungan instalasi listrik rumahan ataupun industri ataupun otomotif. Enggak. Lalu kita akan coba buat motong baut. Ini ukurannya M4. Masih seret ya karena baru, jadi kita harus pakai obeng. Biar ya, hemat, masuk, lalu kita tekan. Dari sini kita akan potong. Bisa dengan gampang dipotong ya. Ini hasil potongannya.
Lalu kita akan coba buat potong baut yang paling gede, M5. Berhasil dipotong ya. Jadi mungkin ini kelebihan dari Knipex ya, dari bahan juga lebih tebal, jadi dari segi pemotongan juga dia lebih enak banget buat motong, ya kan, tanpa kesulitan. Terus buat nyekun juga sekunnya rapi. Terus buat motong baut juga tanpa kendala ya, dengan maksimal potongan baut tuh M5. Setelah dipotong juga baut masih bisa dipakai, kayak contohnya ini yang tadi dipotong M4, dia masih bisa masuk, masih bisa untuk ngebaut ya. Jadi buat kalian sobat mekanik yang kerjanya di bidang listrik, kayaknya alat ini mesti punya deh, karena satu alat bisa buat banyak hal ya, dari motong kabel, ngupas kabel, sampai nyekun kabel. Jadi segitu dulu aja dari saya, tukang mekanik, buat review alat ini. Semoga berguna buat kalian semua. Jangan lupa like and subscribe.